going to log off and make break for me. Andrea Amato, Constance Abusama, wa bọ khian o, wa bọ khian o. Wa do deba mwẹ wẹ coffee o, a te suẹn o. Osagie Oduwa, ọbokhian o. Brother Richard Osunde, ọbokhian o. Ọbokhian o. Wa do wẹ coffee o. Ẹdo hia wa bẹdẹ nẹ, itu Ẹdo ni rre owa, itu Ẹdo ni rre isi. Etẹn mwa hia fẹ na gba winna mwa, wa bo khian o. Andrea Mato, Constance Abusọmwa, Osagie Oduwa, Richard Osunde, wa bo khian o. Eni wanrẹn ni rre owa, wa i hin ọre tota ka, tota vbe odọ. Ebobo khian ne uwa o. Wa hia wẹ ẹse, ẹghẹ Ibuota, ọghe Ẹdo, a ye na o. Ọ ya rhie erhunmwu gie Osa na ya suẹn. Vbene erha, kevbe ọghe ọmọ, kevbe ọghe Osa ne ọ huanrẹn. Osa ne erha mwa, a yi ne ọ ye orhiọn ma agbọn ruẹn, na vbe rhie ẹdagbọn ima sẹ ẹdẹnẹrẹ. Wẹ ẹse o, wẹ ẹse o, ghọghọ ma ye. Ma na do si koko ne ima tọghẹ ẹvbo mwa, iwinna iran deba mwa, ye ẹwaẹn kevbe irẹn emwi ne ima, ima ya ta ẹse, ima ru ẹse. Eke ne ima rhirhi gha ye Osanobua, la ọfiangbe ima, ima mwa tọn atọn mu, kevbe Alaghodaro, emwi ne ima ru hia fẹ. Agbọn gbọvuọ mwa, ẹ ghi gbọvuọ ghi iran sẹtin mwẹ emwi ne ọ ru vbe iwinna ne uwẹ winna ne ima. U gie obọ Ẹdo vbe ke odukhunmwu ne iran. Vbe eni Jesu Kristi Nọyaẹnmwa. Isẹ, isẹ, isẹ. Ibuota ọghe Ẹdo, ẹre na khin o. Ẹdo Mullich Folklore Gathering is what we have. Ẹre na, na vbe do wẹ ne a ka ru eni Ẹdo ne a gbẹn vbe odẹ ughughan. A i gbẹn iye eva, iye eha, iye enẹ, a i sẹn. Wẹ i zẹ ne ọ gba ẹvbo, ulaba, ona, na ya kha ẹghọ, ọre na khin, ọkpa nọ, eva nọ, eha nọ, ẹnẹ nọ, ẹsẹn nọ, ugbẹn. Ẹhẹn, wẹ i gbẹn ọvbehe ba ẹre o. Ona ni a wẹ ne ugbẹn, ne ebo tie ulaba. Ẹhẹn. Ẹhẹn, Ẹtinosa TV, ọbokhian o. Joy Mali, ọbokhian o. Uyi wa miẹn. Ne wa ni rre owa, uyi wa miẹn o. A vbe sobọ egbe nian, ẹgiẹgiẹ o. Eni nọ, eni Ẹdo. Elaihọ. Elaihọ. Iye eha gbẹn ye. Dede wẹ ya yi igho gba ẹvbo. Elaihọ. Iye eha gbẹn ye. Dede wẹ ya yi ọgba ẹvbo. Iye eha gbẹn ye wẹ, iye enẹ, iye eha agbọn ye, dede wẹ ya yi ọgba vbe eha na. Iye eha agbọn ye, iye enẹ, uzọkpa vbe eha. Ọ khian o, goyin owo, ọ khian o, goyin eva, ọ khian o, goyin eha, ọ khian o, goyin enẹ, goyin, goyin, gone. Ima zẹ vbọ, ọre nokaro, Elaihọ, Elaihọ. Eni Ẹdo nọ o, emwi ne a wa mobọ ya kha, mẹ ma rẹn. Sokpan emwa ne ọ gbẹn, emwa ne ọ ta Elaihọ, ẹ i iran ta. Ẹhẹn. So, emwa ne owiẹ na, na ghe, avan na, na ghe emwa vbene uwẹ dẹghẹ ẹre hẹ. Vbene uwa dẹghẹ ẹre hẹ, ọre Ẹtinosa TV, ọ wẹ ne ukpogiha, Elaihọ. Okay. Joy Mali, ne ukpogiha. Okay, Andrea Mato, ne ukpogiha. Richard Osunde, ne ukpogieva, Elahọ. Elahọ, mẹ ma deba ni hiehie. Okay. Iran, ẹdẹ wa gbọn sẹ. Emwa nọ khuẹnnẹ na, Elaihọ, ẹ ma họn iran tie, a tie egbe iran Elaihọ. Wa ghe vbene uwa vbe kha Elaihọ ne ukpogi ha na, wa ghe erriọ nọ o. I ma muan rẹn. Wa họn, I ma muan rẹn. Wa ghe erriọ nọ. Ne ọ rhirhi khin vbe eva, Elaihọ, ẹre nọ a, Elaihọ, ẹre nọ a. Ọ, ọna ma ye vberriọ. Akpobọ nẹ do. Ọ vbe de nian o. Ekhọe atọ. Ekhọe atọ. Vbene ima nẹ do wa ta, ekhọe atọ. Ee! Gẹ o, iye ne agbọn yi. De emwi ne Ẹdo tie ẹre, ekhọe atọ. Ekhọe atọ. Ekhọe atọ. Ma wa ta fua ekhọe atọ, ba ya kha. Ekhọe ọmwa, uyinmwẹ ọmwa. Uyinmwẹ ọmwa a ya tọ vbe agbọn. Ekhọe ọmwa a ya tọ vbe agbọn. Unu uyinmwẹ ọmwa. Emwi ne ọ rre ọmwa ọtiẹn, ọ bẹrẹ a yin. Ọ khian wo, goyi owo, goyi eva, goyi eha, goyi enẹ, goyi gone. Ne ukpogi enẹ, ẹ i ma rhie vbọ. Ekhi ọ, ẹ, a, yi, a, ti, ọ, ekhọe a ya tọ. Eo! Dọghẹ. Erriọ do ho ne a ta, ne he ni ekhọe atọ. Ekhọe a ya tọ. A i gbe ẹre. Ẹse ozigbo, abokhian o, ẹse ozigbo. Ọgbẹ. Angela Mato ọgbẹ. Elijah ọgbẹ. Osagie Oduwa ọgbẹ. Osagbona ọgbẹ. Joy Mali ọgbẹ. Constance Abusama ọgbẹ. Iran hia fẹ wa kie ẹre. Ma ka vbe ta odẹ, odukhie iran gberra. Ọ ye, ẹ hia na rhie ye orhiọn iran na wa gbe tu ya. Akobọ ne iran. Eyaba, wa ye emwi o. Ivbi Ẹdo nọ, iran ye emwi o. Ah, ikan o. Ọ vbe dee o. Esemuẹdẹ. Eni Ẹdo nọ. Esemuẹdẹ. Ye ha agbọn yi. De na, de uwẹ ya ye ọgba vbọ. Esemuẹdẹ, vba ya kha. Ẹdẹ ne ọ gbe Osanobua ye ẹdẹ. Emwi ọkpa rrọọ ne ọ da ye Osanobua, ọ rhie ẹre. Ọnii Esemuẹdẹ. Ese, emwikemwi ne ọ khian odogban, odogban, idobo, ẹ muẹn. Vbene Osanobua ta ẹre ni, ọ gba. Ese, ẹ muẹdẹ ne ghẹ gbe. Iyọ Osanobua. Ye ne ọ gba vbọ. Ọ khian ho goyi owo. Ẹhẹn, goyi eva. Ẹhẹn, goyi eha. Ẹhẹn, goyi enẹ. Ẹhẹn, goyi isan, goyi ogọ. Esemuẹdẹ. Ne ukpogieva, ẹ ma rhie vbọ. E C A E M U Ẹ D Ẹ, Esemuẹdẹ. Esemuẹdẹ. Ma nẹ do wa gba okotọ o. Emwa sua wa sẹ na wẹ Esemuẹdẹ. Esemuẹdẹ na khin. Esemuẹdẹ, ọnọkaro na Esemuẹdẹ na khin. Ẹhẹn. Ne ukpogieva ghe Esemuẹdẹ. A rhie eyi ni yọ, ẹ i muẹdẹ. Ehọ nian, uwa họn. Ẹhẹn, Ẹdo i gie werriẹ. Esemuẹdẹ, a i gbe ẹre. Ẹdẹ Amatu ọgbẹ, Lydia ọgbẹ, Jọmali ọgbẹ, Ẹse Ozigbo ọgbẹ, Abusọmọ ọgbẹ, Osagie Oduwa ọgbẹ, Richard Osunde ọgbẹ, Orhue Ghareva ọgbẹ. Hey, wa kpobọ ne ivbi Ẹdo, kpobọ ne ivbi Ẹdo. Esemuẹdẹ, a ye iyi ni rre o. Ẹhẹ. Ọ vbe dee o. Ne ọ yọ sa, ne ọ yọ sa, eni ovbi mwẹ ne ọ rre Ẹdo, ovbi mwẹ, ovbi ovbi erha mwẹ ne ọ rre, ovbi ovbi mwẹ ne ọ rre Ẹdo, ena khin. Ne ọ yọ sa, ẹ Osa ru. Ne ọ yọ sa, ẹ Osa fiangbe. Ne ọ yọ sa, iye ha agbọn yi de ne ọ gba vbọ. Ne ọ yọ sa, ko. Ne ọ yọ sa. Ma ne ọ zẹ do, ne ọ yọ sa, ne Osa fiangbe, ne ọ yọ sa, Osa ru. Vbene a ya gbọn na, de ne ọ gba vbọ vbene ma nẹ do ya guan. Goyi owo, goyi eva, goyi eha, ẹhẹ, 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 goyi enẹ, goyi, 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 gone. Ne ọ yọ sa. Vbene ma nẹ do ya guan. Ma rhie vbọ, ne ukpo gie ha ma rhie. Enọ yẹ Osa. E N Ọ Y Ẹ O S A, enọ yẹ Osa. Ma miẹn. Ẹre, ne ọ yọ sa. Enọ yọ sa. Enọ yẹ Osa. E N Ọ Y Ẹ O S A. Enọ yẹ Osa. Ivbi ẹgbẹe ni rre Ẹdo, do wa dẹghẹ, erriọ khẹke na gbẹnnẹ ni o. A i gbe, ukpo gie ha vbọ nọ. Hey, Adamato ọgbẹe, Elijah ọgbẹe, Ẹsozigbo ọgbẹe, Osagieduwa ọgbẹe, Joy Mali ọgbẹe, Eghareva ọgbẹe, Abusọmwa ọgbẹe, Jaro Sunday ọgbẹe. Ẹvbo hia fẹ wa gbe uyi ọghe Osanobua. Obọ ne ivbi Ẹdo. Ya ma, enọ yọ Osa, ẹ ọmọ khin, enọ yọ Osa. Esegbe, eni Ẹdo nọ o. Esegbe. Ehe, iye ha agbọn ye. Esegbe. A ma he ta fo, ẹdẹ ọvbehe a ta fo. Esegbe. Osa, wẹ na mẹ esegbe ọna, ne ovbi igho. Osa, wẹ na mẹ esegbe ọna, yeke. Osa, wẹ na mẹ o, esegbe ọna, esegbe ọna o. Osa, wẹ na mẹ esegbe ọna, esegbe. Okhian, goyi owo, eva, goyi eha, enẹ, goyi isẹn, goyi, goyi, gọ. Ne ukpo gie eva, ẹ ma ya yọ gba. Mẹ do dẹghẹ do ka na, esegbe, esegbe, esegbe na khin. Sokpan eni Ẹdo, esegbe a kha, ọ wẹ ese igbe, a i rhie ini yọ, ese igbe, E S E I G B E, ese igbe. Ya ka vbe tama. Ese igbe. Ẹhẹn. Wa ọnu gbẹ. Andrea Mato ọgbẹ. Constance Abusọmọ ọgbẹ. Lydia Mali ọgbẹ. Osagieduwa ọgbẹ. Orhue Ghareba ọgbẹ. Ẹsozigbo ọgbẹ. Richard Osunde ọgbẹ. Ivbi Ẹdo, iran ba ku awa. Ogbobọ, a kpobọ ne ivbi Ẹdo. Ọ dia mu egbe ne a ya ru ọghe Ẹdo. Ẹvbo ni kẹ iran ho ne iran rhie egbe ra Ẹdo. Eso ho ne iran rhie egbe ra Ẹdo. A wẹ eso tọn uvun ye uwu otọ, ne a ladian vbe unu amẹ. Iran tọn uvun ye uwu otọ ke ẹvbo iran kpa, ne a ladian vbe unu amẹ. Iran i dia khọ ọmwa Ẹdo. Iran mu ọmwa ru. Iran mu ọmwa ru, Ẹdo wa rhiọ rre. Eni ye, eni ye, ọ i sẹ egbe. Eni ye, eni ne a ta sẹ dẹ, ẹghẹ ne ima na ye sukuru wẹ eni ye, eni ye ma mwẹ ẹre nọ. Hey, eni ye ma mwẹ, ba ya kha, ba ya kha. Eni ye ma mwẹ. Deghẹ ọgbogbo ẹre u khin, wẹ ọ wa vbe ma nian gbogbo mwẹ. Deghẹ ọduẹki ẹre u khin, ọ wẹ ọ wa vbe ma na sẹ mwẹ, a i ẹko a duẹ ẹki mwẹ. Eni ye ma mwẹ. Eni ye ma mwẹ, eni ye. Iye ne agbọn yi, de ne ọ gba vbọ, de ne uwẹ ya yi ọ gba vbọ. Eni ye, eni na o, ọ wẹ ne u sẹ mwẹ a ye eni ye. Rhunmwuda eni ye ọ ma mwẹ. He! Ọ khian o, goyi owo, ọ khian o, goyi eva, goyi eha, ẹhẹn, goyi enẹ, goyi isẹn, gọọ. Eni wa ni rre owa, wa i do, wa do ghẹ ẹre o, wa do te ne ọ gba vbọ. Ne ima zẹ ẹre, ọre ne ukpogieva. Ne ukpogieva ima zẹ. Eni e, iye e, mi a, mi ẹni, ene iye ma mwẹ, Ẹdo, Ẹdo nọkhua na. Ene iye ma mwẹ, vbene ebaba nọkhua ya tae. Ene iye, ene akhana, ene arrievbọ, ene vbene uwa khare. Vbene uwa khare, vbene uwa khare, ma bi, dudẹghẹ, ene iye ma mwẹ. Ayi, ọnii ne ukpogieva. Vbene erha mwẹ nọkhua ya ta, imẹ ya ta o. Imẹ ya ta. Ene iye ma mwẹ, erriọ Ẹdo ya guan, ne iwinna na dẹ. Ene uwa khare, ene a ghi rrie vbọ, ene ima ta, ene ima khare, vbene imẹ khare. Ọ gia ghẹ, a i gbe, a i gbe. Andra ma to, ma gbe, ma de fiọ. Orhu gha rre evba, ọ ma de fiọ. Eni ye ma, o. Lydia, ma deba wẹ vbọ o. Ẹhẹn. Richard Osunde, eni ye ma mwẹ. Ọ vbe khọe, ọ wa khọe. Sokpan Ẹdo nẹdẹ, imẹ ta. Ẹhẹn, a i vbe rre evbare. Cause Abosama, eha, gbe. Ah! Yes. Osagie Oduwa, gbe. Joy Mali, gbe. Ene! Ene ẹhi kha, ene a gha ru vbọ. Ene Osa ghi rhirhi kha. Ẹhẹn. So, emwa ne ọ rhie enu ukpogieva nẹ, a vbe rhie ẹre ne iran, ene iye ma mwẹ, ene iye ma mwẹ. Deghẹ, akpobọ ni vbiẹ Ẹdo. Rhie ma, iran ne ọ gbe enu ukpogieva nẹ, ma vbe rhie ẹre ne uwa o. Ẹhẹn. Ẹhẹn. Ọ vbe do o. Ọna, a dia ghe. Ekhuọ ohan. He! Ikhuo ohan. Wa ya kha. He! Eni wa ni rre owa, wa iwe eva i ro tota, wa bo khian o, wa bi tota. Ikhuo ohan, iye isan agbọn yi. A ghi nọ, a dia ghe ọmwa ne ọ ra họn na o. Ikhuo ohan. A dia ghe ọmwa ne ọ ra họn na, wa ya kha. Ekhue, ọ ohan. Ọmwa ye ekhue vbe emwi, ohan vbe ya ruẹ. Ọ wẹ ohan mu irẹn, ohan mu irẹn, te oghian wa ruẹ rhunmwuda ekhue baba, ekhue ọghe iye, ekhue ọghe ọtiọnrẹn, ekhue ọghe ọvbokhan ima, ekhue ohan. He! Ekhue ohan, iye isan agbọn yi de ne ọ gba vbọ. Wa tie ẹse. Ekhue ohan. Eni wa rẹn rre owa, wa iwe eva i tota, iwe eva, ọ wa bun uyi wa miẹn, uwa gha tọ, uwa gha tọ o, emwi ya fẹ gha gba ne uwa. Ekhue ohan, ọ khian o, goyi owo, goyi eva, ẹhẹn, goyi eha, ẹhẹn, goyi enẹ, ẹhẹn, goyi isẹn, goyi, goyi, gọ! Hey! Ekhue ohan. Oh. Ne ima rhie vbọ, ọre ne ukpogieva. Ma rhie vbe ne ukpogi sẹ. Ne I kẹre, vbene a ya ta guan, ẹ hia wa khin. Ne ukpogi sẹ na, E khin u e, ọ rri e, o hin a ni, ekhue, ọ re ohan. Wa dẹghẹ, ekhue, ọ re ohan. Ekhue ọhan, ekhue ọhan na wa, ẹ ghe sukuu ẹ ni ya. A i gbe, a ye ma ka te vbene a odẹ okieva ne ọ gberra. Ẹsẹzigbo ọgbẹe, Andrew Amato ọgbẹe, Osagie Oduwa ọgbẹe, Manly, Joy Manly ọgbẹe, Lydia ọgbẹe, Osunde ọgbẹe, Abusama ọgbẹe, Ighareva ọgbẹe, Ọnaghinọ ọgbẹe, iye Gladys Ọnaghinọ bokhian o. Esther Dex ọgbẹe, Esther Dex, ma ye rre dẹ o, ọ bokhian o, I ma ye ni o, I ma ye wẹ o. Ii, bru wa dẹ, ivbi Ẹdo ya, eni Ẹdo ya, ya la wẹ rọ ru wẹ, ya vbe ya gbọn hẹ, ekhue, ọ re ohan. Obọbọ. Isiẹgua. Ẹya ba, ẹya ba, ọ vbe de o. Ọ ko wegbe yọ, wegbe yọ. Ene owa ma gbe. Ehe. Ne owa ma gbe. Ee. Ọ ko rhie te gbe o. Ọ ko rhie te gbe o. Iye eha agbọn yi. Ne owa ma gbe. Vbe a ya kha. Owa ma gbe ọmwa, ọ i sẹtin. Ne owa ma gbe, ọ mwẹ ẹtin. Ẹhẹn. Rhunmwuda vbo, emwi nọ kpe ma ni du uwu otọ ye. Ẹhẹn. So, ukpokpa agbọn na, owa ẹre ne bun khin vbọ. Sokpan Osanobua bẹghe ẹre o. Ẹhẹn. Uwu ẹgbẹ, uwu ẹvbo, uwu idunmwu, emwa eso iran lẹ ẹre rhia. Iran oghe Osanobua ma bẹghe, vberriọ Osanobua bẹghe ẹre. Ibo hiẹn ọ ghi iran ọre dee, obọ Osanobua. Osa bo hiẹn, ọ gha rhia na kevbe ọ gha rhia vbe nọ. Ene owa ma gbe. Ẹ ọ mwẹ ẹtin. Going, going, owo, going, going, eva ehẹn nẹ, going, eha enẹ isẹn, going, gone. Oya ma gẹdẹgẹdẹ. De ne ima zẹ vbọ? Eni wa ni rre owa, de ne uwa zẹ vbọ? De ne uwa zẹ vbọ? Ne ukpogieva, e ma zẹ. Ene owa ma gbe. Ọ na wẹ ene owa ma gbe, ene owa ma gbe, ẹ o da, ma kiri ta vbe sukuu ni, ẹ o. Eni, e, ọ, ẹ o, eni, e, o, wi, a, mi, a, gbi, e, ene owa ma gbe. E o, ẹ ọ mwẹ ẹtin. Ene owa ma gbe, ẹ ọ mwẹ ẹtin. Ukpogieva ma gbe vbọ, ẹ ma zẹ. A i gbe ẹre. Andrew Amato ọgbẹe, Lydia ọgbẹe, Joy Manly ọgbẹe, Osagie Oduwa ọgbẹe, Ọnaghinọ ọgbẹe, Ẹsozigbo ọgbẹe, Esther Dex ọgbẹe, Abusama ọgbẹe, Ighareva ọgbẹe, Osunde ọgbẹe, iran hia fẹfẹfẹ wa gbẹe. Isiẹgua. Obọbọ. Ẹ ya ba. Ọna ghẹ Ẹdo, Ẹdo ne wa ta, Ẹdo ne wa rre, ẹvbo ọvbehe ne ọ ye vberriọ ẹrọ. Awa, a miẹn, a miẹn. Egbakaruwa, okpeni, okpeni, ẹ nọ. Eni Ẹdo okpeni, okpeni ya khin. Egbakaruwa, iye, iye isẹn wa gbọn yi, ọsẹ mẹ rinmwẹ. Iye isẹn, u kabọ zian aro yọ. Egbakaruwa. Vbe a ya kha, vbe a ya kha, egbe, ọnii ke uhunmwu do sotọ, ọnii egbe. Ẹhẹn, ke uhunmwu, ke aro, ke obọ, ke owẹ, ke unu, do so ikpian wẹ. Ẹhẹn, ọnii ọ ke aro uwa, ọnii uwa na, ẹfe ọghe agbọn na. Evba ni ẹfe agbọn na ke kpa. Ẹhẹn, ọnii ọ sẹ ne a na mẹ eto, ikhuo i mẹ eto, iran ye mose mose. Ọnii ọ sẹ ne ikpia na gbe eto, iran ye, uhunmwu ni hia ye fi ẹlẹ. Avbe baba na zẹ eto muotọ, ẹhẹn, Egbakaruwa. A ghẹ ẹmwata, ehia wa gba na, ke uhunmwu do sotọ. Ẹhẹn, ma miẹn. Egbe ọ ka ru ẹfe agbọn na. Ee, egbe ka ru uwa. Eo, egbe ka ru uwa o. Going, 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 gone. Eni wa rre owa, eni wa ye obọ ye wẹ. Eni wa ye obọ ye wẹ. Iye, iran wẹ ha, rre owa o, iran wẹ 13. Ii, ni obọ ne uwa, ni obọ vbe eva ne uwa o. Wa wẹ ẹse, wa ma, ẹhẹn, eba ta. Ne ukpogi isẹn, ima ye obọ ye wẹ o, ne ukpogi isẹn. Egbe ka ru uwa, E gb E, Ọ k E, A r O, U w A, egbe ọ ke aro uwa. Egbe ọ ke aro uwa. Egbe ọ ke aro uwa. Ọ ke aro uwa. Ne ukpogi isẹn ma ye obọ ye. Ẹhẹn. Ada ma tu ọgbẹe, Sagijuwa ọgbẹe, Yemali ọgbẹe, Ẹsozigbo ọgbẹe, Abusọmwa ọgbẹe, Osunde ọgbẹe, Ọnaghinọ ọgbẹe, Orhueghareba ọgbẹe. Ẹhẹn. Esther Dex, ọ wẹ ne ukpogi enẹ, okay, ne ukpogi enẹ na, egbe ọ ka ru uwa. Ẹhẹn, egbe ọ ka ru uwa. Ma na wẹ egbe ọ ka ro uwa. Dẹghẹ, Esther Dex, dẹghẹ. Ẹhẹn. Iya, iya gbe o. Obobọ. Yeah, iwe ha, ọ ye rre evba, eni wan ni rre owa. Wa bu ituta. Ọkpa na i kẹ, ọkpa na i kẹ o. Ọkpa na i kẹ o. Ghẹ do a dẹghẹ. Ena dunmwẹ bẹn. Iye. Ena dunmwẹ bẹn. Erha mwẹ nọkhua tie, ọ tie eni na. Ẹko ivuọn. Ẹko ivuọn mwa. Iye na agbọn yi de ne ọ gba vbọ. De ne uwẹ ye obọ yi vbọ. Ena dunmwẹ bẹn. Eni wan ni rre owa, wa i wẹ a. De ne uwa ya yi vbọ gba vbọ. Iye ne na agbọn yi na, ena dunmwẹ bẹn. Ii, eni wan, iwe nẹ wa i wa khin o, iwe nẹ o, yọ Osanobua, iran iwe nẹ, eni wan ni rre owa. Ena dunmwẹ bẹn, vba ya kha, vba ya kha, emwi ne ọ rre agbọn na, Osanobua dunmwẹ hia. Ọ vbe rhie ẹtin ne emwa eso ne iran vbe ya dunmwẹ. Ẹhẹn, Osanobua dunmwẹ uki, ọ na vbe dunmwẹ owẹn, ọ na vbe ye ivie vbe ọmọ ye Ẹdo. Emwa ne agbọn rrọọ ne Osanobua rhie ẹtin na, ne ọ ya dunmwẹ emwi, ẹbẹn o, ada o, ọpia o, agboi o, ọsaya o, agege o, igbọn o, emwikemwi hia na lo, a dunmwẹ. A miẹn emwa ne ọ sẹtin ruẹ, ẹbẹn ọmwa dunmwẹ, ada ọmwa dunmwẹ. Ena dunmwẹ bẹn, ọ khian o, goyin owo, goyin eva, goyin eha, goyin enẹ, goyin isẹn, goyin, goyin, gọ. A i gbe. Arhọkpa gbe, ne ukpogi eva, wẹ number 2. Ne ukpogi ne ma rhie, ne ukpogi eva. Ena dunmwẹ bẹn. Ẹn. Ena dunmwẹ bẹn. Ẹn, ọ vbe la ehọ. Sokpan ne ukpogi ne ma rhie ghọ e. Ghọ e. N E Ọ D U V U N Ẹ B N. Ene ọdunmwu ẹbẹn. Ene ọdunmwu ẹbẹn. Vbene a ka ta sin, vbene do ya guan. Ene ma miẹn vbọ, ene ne ọ rre uwẹ ẹre, ene ne ọ wa khin. Ẹ ne ọ wa khin, ene ọ wa khin. Erriọ erha mwẹ nọkhua ya ta. Uwẹ a gu erha mwẹ nọkhua ma ya. Oko. Ene ọdunmwu ẹbẹn. Kẹre. Ne ima dẹ enọ, enọ, ọghe ima nẹ esuku enọ, enọ. Ẹo. Eni ọdunmwu ẹbẹn. A i gbe, a i gbe. Orhu gha rre evba ọbaku. Abusamwa gbe. Amato gbe. Osagiodugua gbe. Ẹsozigbo gbe. Ijadosunde gbe. Jemali gbe. Ọna ghi nọ gbe. Lydia gbe. Esther Dex gbe. Iran ya wa gbe. Eni ọdunmwu ẹbẹn. Hii! Obọ ni vbiẹ Ẹdo. Wẹrẹ gba ee. Ọ ya bughe yare yare. Isiẹgua ee. Ima wẹ ọghẹ na sẹ, wa be vba ru. Wa ni obọ yọ, okun na nẹ na ya gha, na wa gha ẹre ne ọ gba mu ota agbọn ya. Ẹhẹn, ivbi Ẹdo wa wẹ so. Arigbo ta ne iran arigbo ọbokhian o, ebọnde, o ma rre sẹ. Nọkpọn uwa, wa ni rre ya fẹ, ọ la wa ya rre vberriọ, ne ma gha bun. Ẹhẹn, sẹ hia sẹ hia, Ẹdo, a do eko na vbe a zio, rhunmwuda agbọn, iran wa, iran i dia khọ ọmwa, ughughan i da dọghẹ ghi sẹ, evbi ughughan iran ghi ru, ma nẹ Ẹdo wa fi egbe ua, Ẹdo wa ghẹ fi egbe ua, Ẹdo wa ghẹ fi egbe ua, ke ẹguae, ke enigie, ke ediọnwere, ke ekaeghele, ẹgbẹe, kevbe idunmwu, wa ghẹ fi egbe ua. Alaghodẹ ọghe Ẹdo ma gualọ, wa họn a, a zẹ ọghe ebo ne ebo mu rre, ọ ma i gba ẹre, ọghe ima nẹ do wa gia yi, tobọ ima zio, ọghe dọlọ ẹvbo ọghe ọmwa. Ne Ẹdo miẹn eke na vbe mu sẹ, vbene ẹvbo vbe hia fẹ vbe mu sẹ. Saba deba ma hia o, isẹ, ọba ẹwae ne ọ rre ẹkete vbe Ẹdo, ọ gha tọ ikpẹ vbe ẹkete, ẹre gha ma, ọ gha i gha ma, ọ ye ọkpẹ rhunmwuda ugie, ọba i lobọ ẹre fo, isẹ, ọba gha tọ ọkpẹ ẹre, isẹ, isisẹ, isisẹ. Hia khuọghe ugamwẹ, wa hia rrie ugamwẹ ne a gu Osanobua, Osa yan ẹdẹ. Ọ hia fẹ ne ọ rre ẹre na, ikpọnmwẹ uwa o, good luck Osagie, ọbokhian o, ma dẹghe wẹ sin. O, ẹhẹn, wa si ikpian obọ yọ, ghe ọ ma ọghe emwi ne a ru na, ọ yọ uwa, wa si ikpian obọ yọ, ẹ vbe lọghọ, a giẹgiẹ rhie ẹre yọ. Wa hia ojọ, ma le wẹ sẹ, zẹ ozigbo ọbokhian, Abusọmwa ọbokhian o, Ọnaghinọ ọbokhian o, Lydia ọbokhian o, Jamali ọbokhian o, Sunday ọbokhian o, Osagiodugua ọbokhian o, Adramato, wa wa ka rre ọbokhian o, tian wa hia fẹ nọ rre, eni ma rre owa wa wẹ sẹ o, la wa ya rre vberriọ. Ọ vbe khian ẹdẹ Friday nọ dẹ. Ẹhẹn, a hian avbe a zẹ guagua gbọn so. Ẹhẹn, wa gha ma, wa gha tọ, wa gha tọ, wa gha kpẹ, wa gha tọ ni ma ga. Ọ vbe iran hia do, wa vbe baba do, wa vbe tima hia fẹ do, ni rre owa kevbe ni rre isi. Ọba gha tọ kpẹ ẹre, isẹ, wa bye bye. Wa mu ọna ye foto o.